Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medala, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Arnel Kasupanan, Columbina Hinco, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Luz Reino, Ray Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia Emilio, Cornelia, Serapin, Rosalinda Ibarra, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Jose Apolonia Mariano, Escolastica Jesus Emerenciana, Among Damaso Inco, Miguel Maria Juliana Corazon, Pablo Maria Victoria, Marcela Gilas, Pablo Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto Arsenia Epifanio, Maria Hinco, Maria Arsenio, Jerry Angel Cruz, Carlos, Niña Carlos, Pedro Jose Eugenia, Cecilia Bernardo Virginia, Felix Cuenco, Aurea Nestor Tiomico, Ricardo Bernardo Roberto, Agustin Eduardo Diosdado, Melanio Elena Lucila Corazon, Ernesto David Castor Aurora, Maria Luisa, Maribel Elfidio Agapita Ricardo, Ben Didi Raul Renz Rosalina Bituin, Pedro Paula Rico Lolita Cortez, Marianito Willie Eleuterio, Martina Venita Pacifico, Jerry Alice Alfredo Senior, Teresita Honorata Ruben Elena, Reynaldo Saturnino Eulalio, Victoria Angel Senior, Pellegrina Lucrecia, Antonio Isidro, Corazon Enrique Jennifer, Randy Rapi, Raul Bituin, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis Corazon, Emmanuel Resting, Carling Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Simeon Maria, Godofredo Tayag, Getulo Lucina, Eduardo Calma Senior, Nicolas Apolonia Herminia, Pablo Victoria Condrado, Felipe Herminihilda, Marivic Antonia, Jeronimo David, Martin Dominica, Pablo Victor, Melquedes Belen Benicio, Corazon Roberto Senior, Loreta, Rodolfo Roberto Junior, Nicolas, Apolonia Herminia Pablo, Victoria Condrado Felipe, Herminihilda, Marivic Antonia Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada Corazon, Presi Gliceria Andrea, Francisco Marvin, Guillermo Victoria, Nel Rosario Roel, Prudencio Lopez, Roberta Dalisay David, Romeo Feliciano. At ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal. I Edward Chris H. Marquez ning Santa Ursula, Betis, kasal ya kang Ivy C. Almario ning Candaba, king January 4, 2025, ing kasal da king San Andres Parish, Candaba. I Ray Joseph Paulo S. Sibug ning Santa Ines, Betis, kasal ya kang John Lois Rosete Co ning Santa Maria, Lubao. King January 18, 2025, ing kasal da king San Guillermo Parish, Bacolor. I Angelo James B. De Mesa ning Santa Ursula, kasal ya kang Charmaine C. Giao ning Sitio Birhen de los Remedios. King January 28, 2025, ing kasal da keti Betis. I Jules Joseph N. Orteg ning Dolores, San Fernando, kasal ya kang Marie France de la Forteza ning San Juan Nepo, Betis. Kasal la keng December 23, king Birhen de los Remedios Parish, Baliti, City of San Fernando. Nung atin kong balung kasangkanan bane e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroku o king parish office. Salamat pu. Pamagdaun ning abak, talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus, at makianib king sakripisyo ning misa mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula, at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun. Isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan. Yanasa. Sagradong Pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Santiago Apostol. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi, king balang panaun liligtas mi at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak a daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ming kalinis-linisan. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak. Sinindyan taya pu ing kule rosa sa kandila, paganaka kekatamu king libutad ning karalumduman, mayaus tamu king sala at king tula ning Apung Ginu. Ayan, makapink la pu reng kekatang magkanta, ne pu. At uling ing panagkat na kekatamu ning pamamasa, ing tumula tamu, deng pung masungit, ala la lugal keni, ne pu. Nya, ngening aldo ngeni, tumula tamu ngana ning Ginu, ya pung gawan ta ita. Ba ta maging karapat-dapat na magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni iring kekatang kasalanan. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Banal a Espiritu at king api, ban akit mi nung nu ke migkulang keka at karing kapara ming tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Banal a Espiritu at king api, ban akit mi nung nanu ing sukat ming daptan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Espiritu Santo at king api, ban abayu mi ing kekeng sarili at ing kekaming yatu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a sibul ning sablang tula, ing Anak mung i Jesucristo, inatad na kekami at karing sabla ing masaya nang balita ning kekang kapatawaran at bie. Ding pusu mi, manatili lang balisa anggang e ra akit ing kapaynawan at kapayapan keka. Bustan mung ing tula mu maging tula mi, ing lugud mu maging lugud mi, ing pamananggap mu kekami maging masaya mi sanang pamanyalubung karing kekeng kapatad. Kayabe nang Jesus a atyu busal mi, libutad na man ning kapagsubukan, maging masaya la sana ring komunidad mi, at makatakman king alang kupas a ligayang sidya mu para karela. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Sofonias. Kulisak ka king tula, o anak nang babai ning Sion, Israel. Kulisak kang masikan. Magsaya ka't tumula king pusu mung kabilugan, o anak nang babai ning Jerusalem. Ing Ginu inalila na ing atul a misaldak keka. Tinabi na no ring kasalang mu. Ing Ginu, ing Ari ning Israel, atyu busal yu. Ala nang dewakan a sukat mu sang pitakutan. Potang miras na ing aldong ita, miras ing anti kanining amanu king Israel. Sion, e ka tatakut, ding takde mu e mu no babalag, e mu no pabren mangalambut. Ing Ginung kekang Dios atyu busal mu, metung yang mayupayang talapagligtas. Magsaya ya't tumula keka, king keyang lugud, ibayu na ing bie mu. Terak yang kukulisak mitmung tula king uli mu, antimo neng aldo piesta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Ing Dios yang talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung pitatakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan, nung makananung makayibye tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang liligtas na la. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. King aldo iti kekang idalit, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, ibalita yu karing sablang bansa ing depat na, ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Dalit kayu king Ginu, uli ning mayap a dapat na. Pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan ya ing balang metung king Sion, kulisak at dalit. Uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Tumula ko sanang parati king pamibie-bie yung makayagum king Ginu. At iyulit kung sabian, tumula kayu. Pakitanan yu lang mayap a lub ding sabla. Malapit neng datang ing Ginu. E kayu paibalisa lub. Nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan. At king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus abut ning isipan ning tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios. Ing kapayapan a yan, ya ing papanatili king pangayagum yu pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, uling tiburan na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nung makanyan, nanu ing sukat ming daptan, ngarang kinutang ding tau kang Juan. Nganang mekibat, ninuman ing makiaduang kapiblas a imalan, sukat neng idake ing metung ketang ala. At ing ninumang ating pamangan, sukat na lang dakayanan ding aliwa. Linapit la kaya ring mapilan a talapanyingil buis ban pabinyag at kitnan de, "Maestro, nanu ing daptan mi?" Pekibat na karela, "E ko sisingil sobra king sukat yung singilan." Kitnan da naman ding mapilan a sundalus, ngara, "Ikami naman, nanu ing kekeng sukat daptan?" Pekibat na karela, "E ko kakuang kualta kaninuman, king kapamilatan ning puwersa o king uli ning pamamanakut. Managyu na kayu king sweldung tatanggapan yu." Ing kapanayan ding tau migmulang meragul at pigmulalan de i Juan. Inisip da king ya na siguru ing Kristo. Inya nganang Juan karela ngan, "Aku bibinyagan da kayu king danum, dapot ing metung a migit upaya kesa kanaku datang ya. E ku man karapat-dapat agyang kalag mu man karing tali ning kayang sandalyas. Binyagan na kayu king Espiritu Santo ampon king api. Daralan ne ing kayang sabungke, ba nang daran at ikawani ing trigu king sepu, at tipunan na ing trigu king bangan, at dulukan na sa ing sepu king aping e matatda kapilanman." King miyayaliwang paralan, agyagan na lang Juan ding tau, kabang panaral na karela ing mayap a balita. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ne pu. Katlu nang Domingo ning Adviento at dimdam tamu karetang milabas a homilya, ita pung mumuna at kadua nang Domingo ning Adviento, paintungul ing kekatang lalon. At karini namang aduang tauli, ing katlu at kapat, ing lalon tamu, babalikdan tamu itang mumuna nang pangabait ning Ginu tang Jesucristo, busal tamu. Nya, makananu tang magsadya king kapigaganakan king pangabait ning Ginung Jesus? Palage ku pu keni makasaup ya itang kaduang pamamasa a dimdam tamu a sulat nang San Pablo karing king tau Filipos, ne pu. Ing sinabi na karin, tumula ko sanang parati king kekayung pamanalangin, aduan yu ing kailangan yu, at e yu kakalingwan pasalamat kaya. O reta pu retang atlung panagat nang San Pablo kekatamu, anting pamagsadya tamu para king Pasku. Tumula, manalangin, pasalamat. Mamawig ya pu iti king usuk na karing taga Tesalonica, ne pu. Rejoice always, pray unceasingly, give thanks in all circumstances, ngana. Ita pung mumuna, rejoice. Tumula. Keraklan pu kareng parokya, ing manyindi ketang pink a kandila, mabuktut ya, ne pu. Kaugalian da pu reng aliwang parokya ita. Bakit? Kasi ing mabuktut, masaya yang manenaya. Itang panenaya na itang mibait ing kayang anak, pero ating abe saya, ne pu. Ating abe tula. Atin pung aduang amanung Latin para ketang joy, ne pu. Kasi kekatamu pare-parehu lang din, e. Tula, saya. Pero ita pung, keng pung Latin, ating aduang amanu para keng joy. Ita pung mumuna, felicitas, ngana. Deta pung ating lagyung Felix kekayu, karin ya menibatan. Felicitas. Nanu buri nang sabian ning felicitas? Ing saya, manibat kelual. Megobra kang paruminggu, mepagal ka, potang weekend, mag-good time ka. O ita pu, manibat ya kelual. Potang saya, banta saya tamu, mangabit tang banderitas, mangabit tang dekorasyun keng Pasku, o yan pu, panglual, ing buri nang sabian ning felicitas. Tula at saya a manibat kelual. Pero atin ya pung kaduang amanu ing Latin para keng joy. At iti, ing aus da gaudium, ne pu. Nung nukarin ya menibat itang gaudete, gaudium, ne pu. Ining tulang a ini, manibatan keng kilub. E ya manalumpakan keng saya keng lual, ne pu. Agyang malungkut ing kapaligiran, ating manatiling tula keng pilubluban. Makanyan pu ing karanasan nang Sofonias keng mumunang pamamasa. Obat malulupig la reng Israelita, pero ya, tumula kayu ngana, tumerak kayu. Nukarin manibatan ita keng pilubluban. Makanyan mu naman i San Pablo, ne pu. Nukarin ya kanyang isulat ne itang sinabi na karing tau Tesalonica, atyu pu ke sukulan. Pero agyang atyu ke sukulan na, sabi na, "Tumula kayu," ngana. Ne pu. Makanyan mu naman i San Juan Bautista keng Ebanghelyo, obat mu deng tau pupunta la king ilang para akit de. Kasi, agyang pirat-pirat ya imalan, simpli ya susulud, akakit da reng tau kaya ing saya king kayang pilubluban. Nukarin manibat yan, ngana. At sabi nang San Juan Bautista, nung atin kang aduang imalan, ibie me ing metung. Nung sobra-sobra ka pa mangan, idake mu karing aliwa, karin manibatan ing tula king pilubluban. At o ita pu siguru ing mumuna nang panagat kekatamu ning sulat nang San Pablo kekatamu. Rejoice, tumula kayu ngana. E kayu pailingasngas. Payapa ya itsura ing metung taung malalam a tula king kayang pilubluban. Ing kadua, manalangin ngana. Maralas pu ing pamanalangin kasi, ing buri dang ipakabaldugan ken, itang magrosaryo, magnobena, sisimba, at mialiwa pa. Pero, makananu kang manalangin alang tuknang? Pray unceasingly, ngana nang San Pablo. Nanung buri nang sabian karin? Aliwa naman pu itang pamagrosaryo o pamagsimbang pane, ala kang gewa patingapun nune magrosaryo. Nune itang kamulatan na ing Dios kayabe me. Mengari pu keng metung a ima, potang magobra ya, bigla nang sumagi keng isip na itang anak nang likwan king kayang pibale-bale. Presence, ne pu. Itang bigla mung agaganaka king patingapun na ing Dios kayabe me. E ku pu balu nung i Bo Sanchez o i Max Lucado yang sinabi, ing pekamakuyad dili kanung panalangin, ya pin ing tanda ning krus. Pota pung mangurus ta kasi, pambilisan tamu. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu, nga tamu. Ing pekamabagal pung diling ikit kung mangurus, ya pin i Apu Setu. Balamu e E ne mayari, ne pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, ngana. Bakit pu? Kasi pu, ita kanung tanda ning krus, yang kaul na keka ning Apung Ginu. Potang kakaulan na ka ning Apung Ginu, pambilisan mu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, buri mu namu mayari, ali pu. Potang kakaulan na ka ning Apung Ginu, nanamnaman mu, panandaman mu, buri mu malambat itang pamangaul na keka. At o ita pu siguru kanu ing pekamakuyad diling panalangin. Agyang mapilan mung beses patingapun mangurus tamu. Pero mabagal, namnaman mu. Uling yang bendisyun na at kaul ning Apung Ginu keka. Nya, misan pa, paganaka na kekatamu ning sulat nang San Pablo, manalangin pane, ne pu. Atin ku pung kaluguran ning kaputul ku, misan pu asabi na kanaku, ala neng gewa keng pabanua, nune panalangin na sana mipasar ya keng board exam ing anak na, ne pu. So, pabanua, panalangin na sana pu mipasar ya keng board exam ing kanakung anak. Kaybat na pu ning pabanua, mig-board exam ing anak na. E ya mipasar. Bali pu, nasabi ning ima, wa, e man mipasar ing anak ku, ngana, pero atin ya palang bunga itang pamanalangin kung ita. Nanu ita? Wa pin e ya mipasar ing anak ku, pero melalam ing pamikaluguran mi ning Apung Ginu. Uling pane yang manalangin. At o ita pu siguru ing gagambulan na kekatamu, ing pane pamanalangin, ing pane pamangurus king tanda ning krus, ne pu. Lalalam ing pamikaluguran tamu at pamiyabe at kamulatan na ing Dios kayabe taya. Ing katlu, pasalamat. Pasalamat kayu nanu man ing kekayung kabilian, ngana. Ing pamipasalamat, metung yang paralan, bang kanita paganaka tamu keng sarili tamu, na ing kegana-gana binye. Ala tang pengaintuliran, ne pu. Pota kasing pangaintuliran mu, balamu ing pakiramdam mu keng sarili mu, pipagalan mu ini, keka ini, pipagalan ku ini e. Pota pung makanyan ing kekatamung paglalawe, potang akakit mu, pipagalan mu, at nakasakit tabili, at nakasakit pamye. Bakit? Kasi pengaintuliran mu. Pota pung deng kayabe ta keng bale, maglinis lang bale, mamipi la, managi la. Pasalamat tamu? E pu balu, pipalyaring ali. Bakit? Kasi obra da naman ita e, saswelduan ta la. Deng pung anak tamu, papagaral ta la, papakanan ta la, paipagal tamu para karela. Pasalamat la kekatamu? Ali la kasi, ing paglalawe da keng obra yu, obra yu ita, katungkulan yu. Pero aliwa pu itang paglalawe potang pati na rening obligasyun na reni, lalung da la antimong regalu, antimong bage dapat pasalamatan. Kanita pung mig-attend kaming alumni homecoming king San Jose Seminary, migsalita ya pu i Father Ben Nebres. King Baseco, atin la pung food program karin, feeding program, ne pu. Ngeni, ikit na neng Father Ben itang kapitan karin. Nung magkanu mu ing food pack a isadya ra para kareng tau karin. Mebigla ya pu anyang sinabi ning kapitan, "Tsa dinalan mu pu," ngana. Buri nang sabian, itang food pack, mamalaga yang dinalan. Mebigla ya i Father Ben. Makananung magkasya ing dinalan a ulaga para keng metung a pamilyang ating limang anak. Pero balu yu pu, itang kapitan, ala ne katula ketang dinalan. Kasi pu kanu, deng tau king Baseco, misan la patingapun mamangan. Mesane no kanita. Nya pin itang 100 peso food pack, atlu da neng aldo kakanan. Makanyan ing lawe da, kapasalamatan ketang mibie grasya karela. Itamu pu, sobra-sobra ing kekatang tatanggapan, ne pu. Pero neng kai, medyu magreklamu ta pa. Pota pu siguru akit tamu itang makanyan a kabilian, mabiasa tang pasalamat, ne pu. Detang atlung areta, kapag anak-anak kekatamung San Pablo, antimong kapagsidyan tamu king pangabait ning Ginu tang Jesucristo. Tumula, manalangin, pasalamat. Talakad tamu pu ngeni, at abe-abe tang ipasiag ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Nung tutu mung dimut ing tula busal tamu, mekad uling e sapat ing kekatang pangakristianu. Manalangin ta king Dios ning tula, ba tang parating mibibie king keyang kapayapan at tula. At ngatang manalangin, Ginu, ika ing sabla ming tula. Ginu, ika ing sabla ming tula. Ban ding kalulu, tanggapan de ing mayap a balita, ban ding pusung bigu, mipasno la, ding pusung mebihag, mitimawa la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Ban ding sablang bansa, akit da ing munag ning katuliran, ding daranup, kumatmu la karing mayap a bage, at ing balang metung atuklasan na ing pamangailangan at tula ning pamakirake, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Ban maging makabuklat ta king espiritu, mabiasang kilala, pilatan ning mayap at marok, at manatiling darapat king matulid at makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Ban ding sablang Kristianu, mibie-bie la king sala nang Kristo at patutu keya, ban apamalas da king i Kristo mabie ya at atyu busal ning keyang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Ban maging metung tang masayang balayan, a manatiling pasalamat king Dios para karing mangangaragul a bage daraptan na kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, pigdala mu keng katimawan kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Mibibie ke sana karing gamat mu, anting metung a malayang balayan, at anting kawan ning maragul a tula, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu king kekang dangalan, at tune ming Eukaristia at kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mikisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a panenayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, a kekaming Papa, i Florentino, a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang makapadurut ngeni king kekang altar. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Kambe da ring pusung mipnu king tula, manalangin ta ngeni king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapanatbus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Dios ning pakalulu, ipagkalub na sana kekami niting Eukaristia ing kekang divinung kasaupan. Ikabus na kami karing kekeng kasalanan at isadya para king aldo nang kebaitan ning kekaming Talapagligtas. A Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Pota pung bengi, magmula na ing kekatang mumunang simbang bengi, mikit-ikit tamu pu pota ne pu. Detang ating diabetes kekayu, mangan na kayu, uli pung malambat ya itang seremonya sa ita. Sana maging matagumpe at maging masaya ing kekatang pamanyimbang bengi, antimong kapagsadyan king kebaitan ning Ginu tang Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, tandanan, tumula, manalangin at magpasalamat. Salamat king Dios. Ulisak kong minumula, ulisak kayu.